插进去可以。可以。出来了，是哪一个？这个第一个是吧？第一个。是这个吗？哦，对。是这个吗？好的。That's okay. Is this one? Okay. Yes. Yes. Okay. That's the microphone. You can use this one or this one. Which one? 这个好用吗？ This one, because I can move. Yeah. 给它烤上了吧？烤在这上面，烤完之后把 U 盘拿走。对，你烤上把 U 盘拿走，把 U 盘还给他。把这个文件烤在这个桌面上，然后把这个 U 盘取下来。好的。把它打开。可以。OK。哎，你把这个文件好的，非常好的，烤了之后。I copy it. Oh, I see. Right. Go on. Is this one? That's it. Okay. Don't forget. 不行。必须把那个打开了。哦，对，要先把它关掉是吧？不是，这样就可以烤了。我把文件已经关了。我已经烤出来了，我要现在。烤在桌面上了吗？对，现在要把它关掉。可以关掉。对。那我把那个拿下来。In case that you forgot to. Yes, that would be terrible. Yeah. 这。
好，今天我们的讲座就开始。我首先呢做一个关于 Ruth Chadwick 教授的一个简单的一个介绍。我们今天非常荣幸请到英国 Cardiff 大学生命伦理学的教授 Ruth Chadwick。那么 Chadwick 教授呢，同时还是人类基因组组织，就是 Hugo 组织的伦理委员会的主席，以及联合国粮农组织伦理专家小组的成员，并且还是英国皇家人文科学学会的研究员。Ruth Chadwick 教授呢，曾经获得2005年的世界技术大奖当中的伦理学奖，在1999年度呢，获得了英国他所主编的应用伦理学百科全书获得年度的精选图书奖。那么 Ruth Chadwick 教授的 background 就是他的背景呢，都是从牛津大学获得的学士、硕士和博士学位。下面有热烈掌声欢迎 Chadwick 教授。She. Thank you. I come from CISAGEN, which is a research centre looking at issues in genetics and genomics. And today I'm going to be talking about biobanks or genetic databases and the ethical issues they raise, and the extent to which harmonization is possible between different countries, because biobanks are being set up in countries all over the world. Ruth Chadwick 教授先是把他们的中心，就是这个 CESAGEN做了一个介绍。这是一个兰克斯大学和卡迪夫大学的联合中心，主要是研究关于遗传学以及基因组学所带来的这些社会伦理的问题。那么今天的讲座的主要呢，是对这个人类基因组计划应用当中的一个非常重要的一个生物数据库，就是 biobanks， 还有 genetic database， 就是遗传数据库，这个当中所引发的这样的一些伦理的以及这些管理的这些问题。那么因为呢，这是一个非常重要的话题，因为呢，这个生物数据库在未来呢，可能会在全世界呢都要逐渐的建立起来。Because of all these different initiatives, some people have said it's necessary to harmonize not only in the science but also in ethics, so that different countries can exchange the data to maximize the possible benefit of genetic databases. 那么为什么谈到这个就是这个 harmonize 这个概念呢？就是说这不仅仅是在科学上的这种协调和和谐，以及呢在这种伦理方面，比如说今后的这些研究的这些数据，以及能不能够被不同的国家就是说来所共享等等，这样一些利益的分享等等这些问题。My question today is it possible for ethics to be harmonized? 那么今天主要的话题呢就是伦理学是否可能是被协调起来，被和谐起来。But when we talk about harmonization, what do we mean? Do we mean that it's possible to have a global bioethics, or are we just talking about guidelines, practical guidelines, or neither of these? 那么当谈到这个 harmonization 这个概念，就是这个和谐，使之和谐这个概念到底是什么意思呢？是说我们要建立一种全球化的这样的一种全球生命伦理学呢，还是说在今后的一些实际的一些管理当中的这些指导原则 guideline 的当中呢，是有一个统一的安排，或者说呢这两个都不是这两方面的意思。Well, first of all,
what is a biobank or a database? 首先呢，介绍一下什么是这个生物数据库，或者说这个遗传数据库。This is the definition from the UK House of Lords, which explains that it's genetic information or samples of tissue from people that can be linked to named individuals. 那么这个是英国的上议院的一个定义，它主要把它界定为什么呢？这种遗传数据库就是这样一些遗传的这种基因序列的信息，或者说遗传信息以及一些样本和还有组织，它能够是和呢这样一些就是能有鉴别出姓名的这样一些个人联系起来的这样一些信息。Examples have been studied in a European project called ELSAGEN, and these include biobanks set up in Iceland, Estonia, UK and Sweden. 那么现在欧洲有一个研究计划，就是对这些已经建立起来的这些数据库的一个研究，就是 ELSAGEN 这个研究项目，它主要是选取了这样的几个已经建立起来的就是数据库，在冰岛、在爱沙尼亚、在英国以及在瑞典。But they will also happen in other countries, including China. 但是实际上呢，这些数据库目前我们中国实际上也在建立，还有一些别的国家。They are of different types. There can be ones for different regions, ones that are set up for looking at different ethnic populations, like the GRAD one in the USA, which is for African Americans, national biobanks like UK Biobank, international biobanks, and ones that are focusing on specific diseases. 关于这些数据库是有不同类型的，比如说有这样一些不同地区的，比如在英国建立的一些对于不同地区的人们建立的这些数据库，以及在美国呢是专为这些来自非洲的黑人建立的这样一种有这些民族的这种族的这些数据库，以及还有一些整个全国范围的，像英国的这个 biobank， 还有呢就是一些国际的，像这个 HackMap 就是单体型。这个的数据库，以及一些专门为某种疾病、专门和疾病相关的这样的一些生物信息的这些数据库。So why do people think it important to establish these biobanks or databases? The point is to find the link between genetic factors in people and the basis of disease, including factors in isolated populations, like in Iceland, and also in large varied populations, like in the UK. 那么为什么大家现在非常重视建立这些数据库呢？因为首先它就是主要是一些研究去发现，在这样一些遗传的因素和这样一些治病的基础之间的这样的一些关系，比如说这里面就有一些不同的，有的是在一些比较隔绝的比较这样的一个人群当中，比如说冰岛的所建立的这些数据库，或者说有的是在这样一些比较大范围的这样一些有各种各样的这种遗传信息比较多样的这样一些人群当中建立的这些数据库，去和这样一些重大的疾病之间的这种相关性的研究。For example, this slide shows that groups of people can differ by very small factors. Just one small difference between that group and this group can make a big difference to their likelihood of getting a disease. 这个图就是表明呢，就是说在这种不同的人群当中，就是在这种染色体当中的一个非常小的这样的一些差异，就是碱基对的这样的一个差异，其实就会造成一种就是很大的这样的一些不同。Biobanks give rise to a lot of ethical issues, and on this slide I've listed different types of ethical issue. I can't discuss them all tonight, but
they include asking people for samples, to give blood samples to a biobank, which raises issues of consent. The way the information is controlled of the people who donate samples, the use to which it is put, because one of the promises of biobanks is that it will make it easier to design medicines for genetic disease. And fourthly, the implications these things will have for our understanding of identity and community. I'll stop there for now. 那么这一张 slide 上面呢，就是列出来了这个遗传数据库所引发的一些主要的不同类型的这些伦理问题。当然今天呢，他没有时间要把他们全部都讲完，所以他就是简单的先把这些主要的伦理问题介绍一下。首先包括的一个就是说你怎么来获取这些样本，就是生物信息这些样本，包括就是如何你获得这个知情同意的这些不同的方式，以及呢你去掌握了这个数据库当中的生物信息、遗传信息，怎么来去管理这些信息，比如说哪些人可以获得或者等等这样的一些问题，以及在它的应用当中，也就是说遗传数据库当中的很多信息实际上是为了将来就是医学当中去一种为了一些遗传疾病相关的这个信息之间就是一种这样的一种新型的这个医学。以及呢，它有这样的一些含义，就是对于这样一些不同的人群的这样一些同一性啊，这样一些不同的社群，它的有这样的一些不同的这些含义，就是这些遗传的信息。Running across all this is the relationship between the individual in the biobank and the collective or community or the public good. And then we come on to the issue of the purposes for which biobanks are established, who will benefit, whether they will do the job they promise, and issues of regulating them in accordance with social justice. 那么以上的那些问题呢，其实都是会涉及到归结到一个非常主要的伦理问题，就是在这种个人和群体或者是集体之间的这样的一些就是所引发这些伦理问题。那么在下面呢，他会介绍到就是说会相关就是说建立这些生物信息库遗传数据库的目的是什么，它会带来给什么样的人群或者说哪些人群带来这个利益，以及呢就是说它在这个统计学上是否具有它这个数据库建立的时候所去许诺的或者说这样的一些会带来的这些收益，以及呢还会带来的一些像社会的公正，以及呢在这个管理的过程当中，管理数据库当中出现的很多的问题。So how do we decide what to do in these areas? I'm going to be thinking about bioethics as a field of study which studies the ethical, legal, social and philosophical issues arising out of advances in healthcare and the life sciences. That's the definition of the International Association of Bioethics. 那么下面呢，就是说我们怎么来决定，就是对这些呢进行这样的研究。那么Ruth Chadwick 教授就是说呢，来介绍这样一个生命伦理学的研究。那么生命伦理学研究呢，是被国际生命伦理学学会呢界定为是这样的一个研究的领域，就是对于这些卫生保健方面以及生命科学上的进展所引发的这些伦理、法律以及社会和哲学问题进行研究的这样的一个领域。But this is difficult because we can't just assume that we have the right principles to apply to scientific developments, because scientific developments can change the way we think about the world, including ethics. 那么实际上这个生命伦理学研究呢并不是这么简单的，因为呢
我们说对这些生命伦理学研究，不是说我们仅仅简单的去应用这样一些我们认为固有的或者说这些正确的伦理的理论或原则呢，去来分析判断这样的一些科学的这个进展，因为科学以及技术的进展，它实际上已经就在不断的改变着我们的世界，甚至也改变着我们呢对于伦理学的这样的一些看法。In particular, I suggest that biobanks have had 4 different kinds of impact on ethics. First of all, they've led to discussions about governance in many countries. They've led to new models of governance in different countries. They've led, as I've already said, to proposals for harmonization. For example, the project called P3G, which is looking at ways of harmonizing. And finally, suggesting that we need to rethink ethical theories and frameworks. 那么遗传数据库呢，就对于伦理学就有这样4种的这样的所带来的影响。首先呢是会带来就是在不同的国家建立这些数据库，那么对于这些治理结构会有一些不同的治理结构的讨论，以及也就是说在不同的国家可能会有一些新的模式的或者说这种治理的模式。以及呢，现在在已经有的这样的一些计划，就是对于这样的一个前面提到的这个 harmonization， 就是使它和谐协调起来的这样的一些建议，比如说就是这个公共的人群的这样的一些在基因组学的这个研究计划，以及呢让我们去重新思考我们现存的这样一些伦理学的框架和伦理学的理论。There have been discussions, for example, about whether we need particular laws on biobanks. Some countries have passed special laws, like Iceland. Others have not, like the UK. 那么首先一个呢，就是说我们是不是对这个生物数据库，我们需要去制定一个专门的法律来去规范它。比如说在不同的国家，这就有一些不同的做法，在冰岛是为生物数据库制定了专门的法律，但是在英国呢却没有。Secondly, there's a lot of discussion about how people should consent to give their samples to a biobank. For example, to donate a blood sample to a biobank for research. And it's generally thought that we need to think of new models of consent, not just individual informed consent, but community consent may be necessary for population groups. And there's a distinction between narrow and broad consent, where narrow refers to consenting to one specific type of research, whereas broad consent just refers to being in the biobank. And then secondly, discussions of how to share the benefits of the research that come out of biobanks. 那么关于这些不同的在这些governance 有时候可以翻译为善治，这些治理结构这样一些不同的模型，首先就是最重要的对于给提供生物样本或者说这些遗传信息，那么什么类型的给出什么样的同意，那么就有一些不同的做法，有的是 opt in， 有的是 opting out。那么还有的呢是作为为了一个群体的一个什么由社群所给出同意，而不是由个人去给出呢一个同意。那么再一个就是还有一种比较狭义的和广义的同意。那么狭义的同意指的是呢，就是说我给出这个生物的样本只去用于一种或者说某种目的的这个研究，只是为特定目的的研究给出同意。那么有的是说呢更宽泛一点的，我只是提供我的这个血样，那么可以用于任何类型的这个研究。那么以及呢还有就是对于这个研究所带来的这个收益怎么在人群当中共享这些方面的一些不同的模式。And the third type of impact is looking at harmonization, to what extent it's possible
in terms of either procedures for getting consent or principles of ethics. 那么在谈到就是说我们的这样的一种和谐化或者说是否可能的话呢，那有两个层面，一个是说在我们去获得知情同意的这个程序上是不是可以是一致的一样的这样的一个做法，或者说呢我们是对于去获得知情同意呢我们适用同样的一个原则，这是有两个层面的这样的一个不同的问题。Why do people want to harmonize? There might be two reasons. One is to help the science. For example, if the scientists in different countries want to exchange their data, it will be easier if everyone is following the same kinds of procedures. On the other hand, it might be because people think there really are principles that are universally applicable in terms of how these things should be done. 那么讲到这个方面的这个 harmonization 有一些什么样的含义呢？那么一个是说呢，我们适用就是同样的一个程序，那么这样的话呢，我们是能够去获得呢更多的这样的一些生物的信息或者说遗传的信息，这样去确保在科学上的这样的一些呢它的成功，或者说呢我们去适用同样的一个就是在这个全球普遍化的普世化的这样一个可以应用的这样一个伦理原则来去获得这个同意，就是有这样一个不同层面的问题。In terms of promoting the science, it's clearly more useful to have broad consent rather than narrow consent to specific research. And it's useful to the science to be able to argue that there are big benefits in this research. 那么对于如果是为了便利科学的发展的话呢，那么我们说哪种这种比较宽泛的同意的模式呢，肯定是更有利于科学的发展，因为呢它这样会更有利于科学家去获得这些生物的信息和这个遗传的信息，就是一种更宽泛的同意会就是更加的会有利于科学。但是呢也有的就说这是科学所宣称的，那么这样的话呢就会使科学能够怎么样呢，更多的使大众会受益。But in thinking about ethical principles, we see two different things happening. One is a turn towards more community-based ethics, and in the discussion of this in Western countries. Secondly, at the same time, the promised benefits are personalized in terms of saying that this will be very good for individuals. 而且在理论的这个发展上呢，会有这样的一个转向，一个转向呢，尤其是在西方的这个社会当中很重要的，因为在西方这个传统的强调自由个人主义的这样的一个社会当中，就是会有这样一个以社群为基础，强调社群的有这样的一个转向的这个伦理学。那么但是同时呢，与它共存的就是现在的很多这些方面的研究所许诺的这样的一些收益呢，是更加的个人化的，是能够带来给个人这种带来一些更多的这些收益，就是由于遗传数据库的这当中的这些研究。So that many of the promised benefits are said to be for individuals. For example, more personalized medicine. But some people talk about the benefits to whole population groups rather than just individuals. 那么尤其是这个后基因组的时代，那么实际上越来越多的一些科学的研究就是说呢，它更倾向于就是说呢是给这样一个什么呢，给个人带来这样的一些收益，比如说一种更加个人化的这样的一种医学，以及呢比如说这种为个人可以去定制这样一些药物，这个 pills 等等这样的一些。尽管还有一些人呢他会说呢，我们应该是强调于对于更广大的人群的这样的一些收益。
And the interesting thing is that the more that promises are made to individuals, the more that collective action is required. For example, to participate for the biobank to work. And we see calls to rethink the relationship between the individual and the community. 那么，而且非常有意思的就是这个当中我们刚才提到的个人和群体之间的这样的一个伦理的问题。因为呢，越是这样的一些生物数据库等等所许诺这个研究会带来的是给个人化的、个体化的这样的一些收益，强调的越多，但是实际上它需要更多的这样一些更多的人去参与到这样的一个遗传数据库当中去捐献出你的这个生物的信息等等到这个数据库当中，所以这是一个非常有意思的这样的一个伦理的问题。For example, the World Health Organization says this, that the justification for a database is for the community, not for the individual. And this leads to the question of whether the individual can be most important here. 那么世界卫生组织呢是有这样的一段论述，也就是说，对于遗传数据库的这样的一个辩护呢，更可能的是会是基于这样一个什么呢？就是说群体的这样的一个价值，或者说群体的这些受益，而不是说呢去基于这样一种对个人的这些收益的获得。所以说呢，它会导致出这样的问题，就是说，是否这个个人呢，仍旧是就是像在西方的传统当中那样，那么个人个体是一直被放在一个非常重要这个位置上的。And they go on to say we have to achieve a balance between the individual and collective, including ethnic minorities. 那么后来他的WHO 的结论就是说呢，那我们一定要是有一个非常适当的一个权衡，也就是说达至一个平衡，在个人和这样一个集体的利益之间，包括呢就是这样一些就是少数民族的这些群体等等。And so individuals are encouraged to donate their samples for the public good. And a group of bioethicists in Toronto has described genetic databases as global public goods. 那么现在这个新的框架就开始强调什么呢？就是鼓励个人呢去为了这样一种公共的善 （common good）， 为了这样一种公共的利益、群体的利益去捐献，去你的这个生物的这个信息、遗传的信息。那么在多伦多有一个这样的一个小组，他们就把遗传数据库描述成一个什么呢？把它称为是一种全球的这样一种公共的善，共同的善。The Human Genome Organization also has said they are global public goods and that the distribution of the benefits should be fair and equitable. 那么人类基因组组织呢，也是把这样一个人类基因组学的数据库呢，把它说成是一个全球化的这样的一个全球的公共的共同的善。那么而且这样一些研究使用数据库的研究呢，所获得的收益应该是被公平的、平等的来分配。Global public goods are those whose benefit extends worldwide and should be enjoyable by all without excluding any group. 那么这个全球的公共的善应该是什么呢？应该是那样的一些收益或者是利益，就是它的范围是要能够在全球范围内扩展的，那么而且是要能够被所有的群体可以去享有，那么没有任何一个群体会被排除在外。But not everyone believes this. 但是并不是每个人都相信这个。Because genomics could either increase or decrease health inequalities. It could either
reduce the genomics divide, or it could create new groups who are without access to good health care. 那么这里头呢，实际上基因组学，它实际上是有这样的一种潜在的这样的一种什么呢？它会增加这样一种卫生健康上的不平等，也有一种潜在的可能什么呢？去降低，就说这两种可能性都是存在的。那么它可能去把这样一种在基因组上的这样的一种 divide 一种 gap 一种鸿沟去把它弥合，但是也有可能呢会创造出这样一些新的，它这里称为的 orphan population， 就是一些孤立的一些群体，就是这些群体呢，它是无法从这个研究当中去获益的，是肯定存在这样的群体的。So there is quite a lot of skepticism about the benefits that biobanks may bring. Are they really public goods, or will they only benefit commercial companies, for example? And secondly, do they have the statistical power to produce research results that will deliver what is promised? 那么实际上现在对于遗传数据库、生物数据库可能带来的这些收益呢，是存在着很多的有一些怀疑的。那么还有就是对于他们所带来的一些收益是不是这样一种共同的善，也是存在着这样一些怀疑的。以及就是他们所这些数据库的，比如和疾病相关的信息，这种统计学上的这种效力，是不是像他们许诺的那样的是可靠的，都是存在一些怀疑的。The reason why people are worried about whether they have statistical power is, first, the problem of replicating research results. When people try to establish an association, a link between genetic factors and response to disease, it's very difficult to get the same result a second time. 首先，为什么人们会怀疑它这样一种统计上的这样的一种效力呢？那么首先是因为就是这样一些基因组学的这些研究的结果呢，它是很难以被重复的。比如说，当你建立起了这样一个遗传的一个基因和这样一个相关的疾病之间的这样一个联系呢，实际上它是这种研究的结果是很难于被重复的。Well, this is partly because our response to disease, our likelihood of catching disease is not just a matter of genetics, but our genes interact with the environment. And this is a very complicated matter. So it's very difficult to establish links between genetic factors and susceptibility to common disease. 那么就是因为呢，实际上我们和疾病之间的这样一种关系呢，实际上它是一种非常复杂的，不仅仅是有一种遗传的因素，还有这样一种环境的这个因素。所以说呢，你建立起来的这样一个遗传的这个基因和这样一些它和一个重大的疾病之间的这个相关性、敏感性的这样的一个联系呢，实际上有时是非常困难的。We differ from each other not only in what genes we have or what genetic factors we have, but how many copies of those genes we have, which can also affect our response to disease and to drugs. So these are called copy number variants. 那么实际上就是我们呢，在基因组上，我们是人和人之间存在很大的这样的一些差异的。那么而且呢，就是说在这样一些不同的这些就是这些基因上这样一些差异呢，它和疾病之间的这些相关的联系也都是非常的这个复杂的。就是它称为的这个上面的这个 copy number variants 就是那样一种变化多种的这样的一些情况，或者说变异等等。So this is why people are not sure that there is
added value to be gained from pursuing this type of research. 所以这是人们为什么就是在怀疑我们所获得的这些研究的结果是不是有我们所预期的那样的价值。So, what needs to happen in order for us to think about this? And I want to suggest that first of all, a database should, if it's going to be good, should be set up for the purpose of promoting public health. Now this could be looking at a specific disease with a view to finding what genetic factors are involved and how much variation there is in the population. 那么当然这个研究呢它会给我们带来这样一些收益的，但是呢我们需要呢就是说给出这样的一些就是 Chadwick 教授想给出这样一些建议，就是说呢这些数据库呢应该它的建立是它的目的应该明确在是为了这样一个增进改善公共的卫生，那么就是说去寻找这样一些和重大的疾病的这样的一些相关的这样的一些什么呢，这个比如说哪些基因是在这当中发挥着作用的，或者说呢就是在人群当中存在着多少的这样的一些呢不同的这样一种 variation， 就是不同的变异啊等等。Secondly, if people are going to be asked to donate their blood samples, there should be a public debate before it's set up so that people have an opportunity to discuss. 那么当要求人们去捐献出这个血样去建立这样的一些新的数据库的时候呢，在这之前呢应该有这样一些公共的讨论和公共的这样的一些争论，使得人们呢就是更加明确知道就是他们捐献血样呢是去做什么。Thirdly, it needs to be clear how people will benefit, how the benefits will be shared arising out of this research, whether it will just be commercial companies who get benefit or whether there will be any benefit for the public. 那么而且要明确呢，一定要明确就是这样一些未来的研究它的一些是怎么样会使人们呢受益，而且这些利益会怎么样的来分享，或者说呢只是一些商业的这些公司他们会获益，还是说呢这样一些受益会在人群当中呢会去有分享。Then there need to be arrangements for governance and regulation. For example, the UK Biobank has an ethics and governance committee, council, which has to